Myen mungdan hpe Myen hpyen gumshem dap up hkang wa ai 2021 February praw 1 ya kaw nna rai yang, Myen hpyen gumshem dap kaw wan nat shadat kau ya ai mung shawa dum nta mung mali hkawt du nga sai lam, Data for Myanmar kaw ndau da ai re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap kaw wan nat law dik ai gaw Sagai ginra de na law dik re hte Magwi ginra hta gaw dum nta 8000 hkawt re sha n-ga, Hkang Mung ginra de gaw dum nta 5000 grup yin wan nat hkrum sai re hpe chye lu ai. Jahpan kaw n lawm ai dum nta ni mung grai naw nga ai lam, Data for Myanmar kaw tsun da ai re. Myen hpyen gumshem dap ni kaw mung masha dum nta wan nat jahten ai lam ni hte seng nna, sumla ni, video clip matsing ninghting ni hte hkrak hkrak rai nna tsun da ai rai tim, Myen hpyen gumshem dap maga kaw gaw shanhte n galaw ai lam tsun ningdang dingyang rai nga ai re. Mung masa maram masam nga ai salang ni tsun da ai hta, Myen hpyen gumshem dap ni gaw hpyen ni up hkang ai ginra na dum nta ni hpe jahten sharun ai, lai ladat jai lang ai lam tsun da ai re. Sagai ginra hta Myen hpyen gumshem dap ni gaw December praw 2 ya kaw nna ginra jasam masing laja lana galaw nga ai re hte, December 12 ya shani du hkra rai yang, 10 ya rai sai hte mare kahtawng 18 wan nat hkrum ai sha n-ga, nbungli hte gap gasat ai majaw, asak kaji ai ma marai 13 asak si sum mat ai lam mung chye lu ai. Ya ten mare kahtawng 18 hkan na mung masha ni gaw shingbi shara dum nta n lu nna, grai yak hkak jam jau nga ma ai re. Myen hpyen gumshem dap, mung shawa asuya daru magam ahkang ya zing madu ai hpang, Myen mungdan ting gasat gala majan byin mat ai sha n-ga, Sagai, Hkang Mung, Kaya Mung hte Magwi ginra ni hta gaw ya ten du hkra gasat gala majan naw laja nga ai re hpe mung chye lu ai. Mung Myi Zinli ga Muse ginra lagu lagut arung arai kashun damya manghkang, masha sat manghkang hte mawdaw mat ai manghkang ni jahkring hkring byin nga ai re lam ginra masha ni kaw na chye lu ai. Lai wa sai 2021 ning Myen hpyen gumshem dap mungdan daru magam ahkang aya zing madu ai hpang kaw nna, Muse ginra kata ndai zawn lagut damya manghkang ni manu dan ai arung arai hte masha hpe rim woi mat nna gumhpraw hpyi shageng ai lam ni mung nga ai re sha n-ga, Pyithusit hpyen hpung ni a gumhpraw da ginsup dabang ni mung law law nga ai hte, kani nanghpam dut mari lusha ai masha ni mung grau grau nna law jat dingyang rai nga ai ginra langai byin taw nga ai re. Ya ten Muse ginra kaw Pyithusit hpyen hpung ni gaw mawdaw mat ai lam ni sa tsun yang gumhpraw hpyi la nna, bai tam ya ai lam ni nga ai rai tim, mawdaw la mat wa ai ni hpe sawk jep ahkyak la ya ai lam n nga ai majaw, shanhte hte gindun nna bungli galaw sha ai masa re nga nna mabyin masa hpe Muse ginra masha langai ya na zawn tsun ai re. Moi ya, Muse hkawm ngu le gaw, nai sin mak tu mawdaw langai mi mat mat ai, hpe nta madu gaw, n du nta lu la na matu hkan sakwan ni, shanhte hpe sakwan shangun yang, bai lu la ai shaloi, sen 40 jaw ai ra. Yang shanhte hpe mawdaw madu ni hte ga sadi da i, tura wa hpe gumtsun dan, da hpe gumtsun dan, ntsun dan yang hte sakwan ya na, dan ya shanhte ga sadi dan da na sakwan ya hkra, lu wa yang wa da, gumhpraw bai hpyi. Muse ginra kata laknak lang u hpung law ai sha n-ga, Myen hpyen gumshem dap kata na Pyithusit hpung 10 jan shamu shamawt ai hta, hpaji jawng ni hte gumhpraw dum ni, masha law ai gat shara ni, shawa pyaw chyai ginra ni hte Muse pru shang lam ni yawng hta Pyithusit hpyen hpung ni shani shagu shim lam jahkrat ai lam ni nga ai rai tim, lagu lagut damya manghkang lu rim ahkyak la ai lam n nga ai nga nna, ginra masha ni tsun ai hpe shi sawk mun ja tang madun da ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw nbungli hte gap gasat ai majaw, Sam mung Namsan Kungta mare na dum nta mali wan hkru mat ai hte, nkau dum nta ni gaw sanat kaba hkra nna hten hkrum mat ai lam ni na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni hte TNLA ni December shata praw kaw nna Sam mung Namsan Namtu Kungta mare mayan kaw gasat gala dingyang byin nga ai rai nna, mare kata de nbungli bawm jahkrat ai lam, sanat kaba hkrat bang ai lam ni byin ai majaw, mung masha ni hprawng yen nna, nkau gaw mare kaw naw chyat rawng nga ai lam ni mung nga ai re hpe chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw gan hprawng yen nga ai Human hte Panlaw mare shang nna, dum nta jahten kau ya ai hte manu dan ai baw rung rai hte ja rai ni hpe gaw la mat wa ai re nga nna, mare masha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Myen hpyen gumshem dap ni gaw December 7 ya shani kaw nna, nbungli hte gap gasat ai lam ni dingyang galaw nga ai majaw, Kungta, Human, Panlaw, Manlung, Pinglung, Sam Ngan mare na mung masha 8000 jan hprawng koi yen nga ra ai re hpe chye lu ai.